des voitures qui se tamponnent une dans l'autre. Mais il n'y a pas de drapeau jaune, mesdames et messieurs, quand c'est l'enduro. Faut que les gars sortent de là. C'est reparti, tout le monde est à dommage majeur à la seule voiture 50. Et là, les pilotes devraient être très prudents, comme je vous disais tout à l'heure. Les voitures restent là pour toute la route. Il reste encore 47 tours à faire. Qui semble vouloir repartir.
avec. Ils ont tous fait le tour de ça ressemble à une foncelle. Tout un capotage dans le virage numéro 2. Et il continue. Alors, la voiture n'a plus aucune stabilité, alors il rentre au puits. Ben, tout un spectacle qu'on vient de voir devant nous, mesdames et messieurs. On a une belle bataille. La voiture numéro 9 qui est passée à l'intérieur du pneu et a fait le dépassement sur la voiture numéro 12. Voiture.
Alors, la voiture numéro 3 et la 27 qui s'approchent d'une voiture plus lente, la 14. À l'extérieur. Deux voitures. Le dépassement, c'est réussi à l'extérieur. Qui fait son entrée. Oh, le 17 qui va large, le 44 qui en profite pour le rattraper.
perdre comme 5 longueurs de char. Get him, Gage. Get him. Woo! Did he get him? Get him, get him, get him. Une bataille. Go. C'est réussi pour la 27 qui dépasse la voiture numéro 3. Roger, voiture 44 qui réduit l'écart à nouveau, a pris 2 longueurs de voiture d'avance plus près de la 17. Oh, la 27 est allée large, mais la voiture numéro 3 n'a pas réussi à le dépasser. Roger, 44 à nouveau, sur le pare-choc de la 17 et derrière dans le route. Il était tellement bien que ça roule avant. Oh, la 27 qui s'immobilise. Oh, you did good still. À l'extérieur, Roger qui est pleine. Réussi le dépassement sur la voiture. Oh, attention! Feels so La bad. voiture immobilisée sur le circuit. Oh, it's done. Oh, number 9 is the winner again. Voiture Life was almost there, but now it's like wildfire. Alors, bravo au pilote numéro